Shalom, senina-senina Mamre. Mari sipesikap pusuhta, sibenaken ibadah PA-nta i bas minggu enda. Mari sipuji Tuhan, alu ngendeken Tuhan adalah Gembalaku. Padang yang berumput hijau, Ia membimbingku ke air yang tenang, Ia menyegarkan jiwaku. Ia menuntunku di jalan yang benar oleh karena nama-Nya. Sekalipun aku berjalan dalam lembah kekelaman, aku tidak takut bahaya, sebab Engkau besertaku. Gada-Mu dan tongkat-Mu, itulah yang menghibur aku. Ia membimbingku ke air yang tenang, Ia menyegarkan jiwaku. Ia menuntunku di jalan yang benar oleh karena nama-Nya. Sekalipun aku berjalan dalam lembah kekelaman, Sekalipun aku berjalan dalam lembah kekelaman, sebab aku akan diam dalam rumah Bapa sepanjang masa. Mari ras kita ertoto guna Kata Dibata. Ertoto kita. Tuhan Dibata i bas Jesus Kristus, enggo sikap kami kerina guna megiken, merenungken sura-suraNdu arah perenungen PA Mamre GBKP i bas minggu enda, o Tuhan. Kuasai kami kerina arah KesahNdu si Badia, gelah kami ngasup ngangkai, terlebih ndalanken sura-suraNdu selaku Mamre, selaku bapa, selaku imam i tengah-tengah jabu. PakekenNdu kemangenndu si dem kekurangen enda, Tuhan. Kristus reh kami ertoto. Amin. Senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan, mari sioge ayat pustaka i bas kitab Heber, tapi bas Alkitab bahasa Indonesia Ibrani, Ibrani 12 ayat 9 seh 11, bagenda kata Dibata. I doni enda lit bapanta. Bapanta e ndidik kita, janah mehamat kita man bana. Adi bage tentu arus pe lebihen sibahan nandangi Bapanta si i Surga, gelah kita nggeluh. Bapanta si i doni enda kentisik ngenca kita iajarkenna bagi mehuli iakapna. Tapi kita iajarken Dibata guna kiniulinta, gelah banci kita dat bagin i bas kebadianNa. Asum kita iajarken, ceda ateta, la siakap meriah, tapi dungna kita si enggo terdidik, pengajaren e erbahanca kita nggeluh rikutken si ngena ate Dibata seh maka malem ateta. Senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan Yesus, sada dampar si jadi oratenta, perenungenta i bas minggu enda e me kerna uga pentingna peran orang tua, khususna bapa, i bas ndidik, i bas ngajar anakna. Ras enda me pe si jadi tema man banta, e me nehken pengajaren si erbahanca malem ate. Tentu tema enda sehubungen ras tahun gerejanta 2021. I ja perayakenta e me uga gelah anak-anakta jadi pasu-pasu. Generasi muda menjadi berkat. Renungen PA-nta enda pe ihubungken ku situasi si tetap denga jadi perbebenta, e me kerna pandemi COVID-19. I ja kita selaku bapa iajuk gelah kita ngasup mereken pengajaren ras keteladanen man anak-anakta. Uga kita ngasup banci nggeluh i bas adaptasi baru si tuhu-tuhu berubah situasi i bas new normal life enda. Uga kita ngasup banci mereken teladan, contoh man anak-anakta i bas patuh nandangi protokol kesehatan. Pake masker, cuci tangan pake sabun, ras menghindari kerumunan atau jaga jarak, ras debanna. Uga kita orang tua ngasup ngajarken, meneladanken cara hidup si bagenda man anak-anakta. Senina Mamre, terdauhen arah PA-nta sendah. Ate Dibata gelah kita ngidah, gelah kita meteh uga cara kerja Dibata nandangi kita anak-anakNa, khususna i bas kita menghadapi erbagai situasi nggeluh. Sada hal si pasti siakui maka rancangan Dibata la pernah maba cilaka man banta anak-anakNa si tek, si ernalem man baNa. Tapi rancangen Dibata e me rancangen dame sejahtera, rancangen kemalemen ate. I bas ayat 11 ngataken maka kiniseran si reh man banta justru e jadi bukti tanda keleng ate Dibata man banta. Perban anakNa akapNa kita, maka irawai, iligasNa kita. kita pe merawa ras, ya, maun si ligas anakta, justru perban keleng ateta, perban ia anakta. Anakta ia, jadi si rawai, adi anak kalak rawai, merawa kali bapana. Alu bage cara Dibata ngkelengi kita, labo saja arah kai si bagi ukurta nggeluh enda, tapi pe arah kiniseran, arah perbeben, ya, si reh man banta. Ayat 11, asum kita iajarken, enda kap kami ndai kataken. Ya. Ceda ateta, la siakap meriah, tapi dungna kita si enggo terdidik, pengajaren e erbahanca kita nggeluh rikutken si ngena ate Dibata seh maka malem ateta. Jadi bagi temanta ndai, ndaken pengajaren si erbahanca malem ateta. Enda cara kerja Dibata man banta. Senina-senina Mamre, sehubungen ras e i bas Ketangkasen, i bas Wahyu 3 ayat 19 pe itekanken, ikataken nina, "Kerna si kukelengi, kuligas dingen kuajarken. E maka tutuslah janah jeralah." I bas kitab Ketangkasen enda pe isingetken. Ya, maka kerna kalak si kukelengi, si kelengi Dibata, iligasna dingen iajarkenna. Secara umum, senina Mamre, tujun pengajaren orang tua nandangi anak e me gelah anak e nggeluh disiplin, gelah anakta jadi pribadi si berkarakter ras pribadi si ertanggung jawab, dewasa i bas nggeluhna. Bali ras tradisi kalak Israel, maka kita pe sependapat maka untuk pendidikan karakter, pendidikan spiritual, pertama ras terutama idat i bas rumah tangga, i bas jabu nari. I bas jabu pendidikan si idat kita, e me kai si kataken SQ, spiritual quotient, ras EQ, emotional quotient. Enda pendidiken si enda spiritual ras emosional, enda hanya banci sidat i tengah-tengah jabunta, bapa, nande ras, ya, ku anak i tengah-tengah jabu. Tapi adi i sekolah, e pendidikan intelektual, IQ, intelligence quotient. Jadi enda me sidah uga tanggung jawab sekalak bapa, sekalak Mamre, i bas ngajarken, i bas mendidik anak, guna anak enda jadi berkat. Generasi muda yang menjadi berkat. Jadi apakah anakta jadi pasu-pasu ntah lang, terutama dan pertama-tama ditentukan oleh pengajaran bapa, pengajaran Mamre selaku imam i tengah-tengah jabu, la i sekolah, la i gereja, tapi i bas jabu. Senina Mamre, adi ateta anakta jadi pasu-pasu, tentu kita harus lebih meningkatkan kegeluhen si berdisiplin. Jadi pengajaren yang si terutama, labo pengajaren arah perkataan verbal ngeranai, ya, tapi arah kegeluhen si berdisiplin, hidup keteladanan. Nina kalak Karo dulu kan, cakap sajalah lako. La lit ertina, sia-sia. Ras ula memanjakan anak. Enda pe megati kal salah kaprah. Ban kelengna ate anak si manjaken, akhirna ia la dewasa-dewasa. Memanjakan anak berarti maba anak ku bas pertumbuhan kegeluhen si la dewasa ras la erdisiplin. Jadi, adi terlalu memanjaken anak enda pe sangat-sangat tidak konstruktif, tidak membangun kehidupan anak. Jadi bage me senina-senina Mamre siidah uga pentingna peranan bapa, perananta selaku Mamre i bas ngajarken anak. Gelah anakta tuhu-tuhu jadi pasu-pasu man kalak si deban. Dibata si pengasup kita kerina Mamre guna ngajarken anakta gelah ia tuhu-tuhu erguna, jadi berkat, jadi pasu-pasu. Amin. Senina-senina Mamre, meriah ukurta, mari ersikap kita sisehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Janah ngendesken persembahen sipuji Ia arah Kitab Ende-enden 124, bagin si peteluken. Meriah kal iakap orang tua adi anakna ngikut ajar e. Meriah kal iakap orang tua adi anakna ngikut ajar e. E malem ukur si mesui lupa, ila guruken lagu anak e. Senang ndai di Tuhan si perkuah, rembak rusur ras nina e. Ipasu-pasu Tuhan dateng tua, je malem-malem me ukurna e. Mari ras kita ersada i bas pertoton syafaat ras pertoton persembahen, ertoto kita. Terpuji Kam, Tuhan, arah ibadah kami, si enggo ilakoken kami, pribadi lepas pribadi, ntah pe i bas sektor, i bas kelompok-kelompok si kitik. Erkiteken kami langa banci kerina pulung ersada i bas nehken ibadah kami man bandu. Malem ate kami, Tuhan, katandu enggo jadi sikerajangen kami, gelah kami tuhu-tuhu ngasup, mperlengkapi, mpersiapken anak kami guna jadi pasu-pasu, alu nehken pendidiken karakter, pendidiken emosional, ras pendidiken intelektual, guna banci ia dewasa. Pengasupndu kami orang tua, Tuhan. Bapa si di Surga, persembahen kami aloken kami jadi alat pelayanen tengah-tengah gerejandu, khususna i tengah-tengah pelayanen Mamre. Endesken kami man bandu, Tuhan, kegeluhen kerina Mamrendu i bas pelayanen, i bas tiap ingan, sektor, runggun, bage pe i bas pelayanen Mamre Klasis ras Mamre Pusat. Tuhan tetap si mereken semangat, mereken hikmat, gelah banci kami tetap melayani, erguna i bas pelayanen kami. Bapa si di Surga, pasu-pasundu jabu-jabu kami kerina, i bas erbage-bage situasi si hadapi kami, ntah erkiteken pinakit, erkiteken usaha si gagal ras debanna, Tuhan. Masa depan anak-anak kami, i bas persekolahen, perkuliahen, i bas ndarami teman nggeluh, i bas ndarami pendahin si layak. Kerina enda pasu-pasundu, Tuhan. I bas tanNdu, Bapa, endesken kami. Pasu-pasundu pe gerejandu, khususna GBKP, i bas persiapen panitia sidang sinode si ilakoken i bas bulan April si reh enda, Tuhan perlengkapi, Tuhan masu-masu kerina persiapen panitia radu ras Moderamen GBKP. Endesken kami man bandu kebijaken kerina pemerintah kami, Tuhan, gelah tetap maba keadilen, maba perdamen ku bas kegeluhen kami selaku bangsa, selaku masyarakat si nggeluh alu dame. Bage Bagem Tuhan, endesken kami man baNdu, kegeluhen kami bas minggu si mbaru enda Bapa, tetap Kam iandalken kami. Enda pertoton syafaat kami. Aloken Kam kami Tuhan, reh kami bas gelar Jesus, si enggo ngajari kita ertoto si belasken pertoton Tuhan. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nilemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah min kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kerajan, kuasa ras kemulian seh rasa lalap. Amin. Mejuah-juah, Syalom man banta.